Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yakhsyawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih. Innahu alimun bidzatis sudur. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah, khususèpon sadhâjâ pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Dhisa Tengngèdhân, tor sadhâjâ jamaah majelis taklim, langkong-langkong sadhâjâ hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngunjughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebba sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem parpanggiyân sabellunna, bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang bâdâna dhidhikanan-dhidhikananèpon ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kabulâ-kabulâna. Sè ka'dimma kabulâ-kabulâ sè èsebbhut bhâkal dhâddhi pimpinanna orèng è dhâlem amal-amal tartentu. Nabi Ayub èpamimpin golonganna orèng-orèng sè sabbhâr ngadhebbhi musibah. Nabi Yusuf èpadhâddhi pamimpin dâ' ka orèng-orèng sè bisa berbuat jujur sanajjân dhâlem kabâdâ'ân kapèpèt, dhâlem kabâdâ'ân terdesak, dhâlem kabâdâ'ân cangkolang-cangkolangnga ada di dalam ancaman. Tapè Nabi Yusuf tettep ajâgâ kaimananna kalabân cara majujur. Jujur atas pan-ponapan sè èkalako, jujur atas pan-saponapan sè èkadhâbu, tor jhughân jujur atas pan-ponapan sè menjadi pikiran, menjadi rencana dalam jangka panjang kehidupanèpon. Baik. Saterrossèpon bhâdhân kaulâ terro nyampèyaghiyâ sala sèttong dhâdhâbun. Sè ka'dimma dhâdhâbun ka'dinto Dhâdhâbun ka'dinto, sè partama, sala sèttong hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè adhâbuwâghi, "Abghadul ibadi ilallahi subhanahu wa ta'ala." Saongghuna kabulâ sè palèng èkabhendhuwi, kabulâ sè palèng èkabâji'i sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto, "Man kana tsaubahu khairan min amalihi." Èngghi panèka orèng-orèng sè è dhâlem penampilanna, è dhâlem pakaiannya, tor è dhâlem tèngka ghulina, jhâ' sakènga è dhâlem ponapana nyamana, è dhâlem penampilanna rè-saarèna ka'dinto, khairan min amalihi, lebbi bhâghus ètèmbhâng amalla. Cangkolang-cangkolangnga bânnya' è antarana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ berpenampilan sebagaimana penampilannya orang soleh. Bânnya' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ berpenampilan seakan-akan menampilkan diri sebagai orang yang wara'. Tapè ongghuna amalla bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pas jhâu dhâri sifat kasolehan, jhâu dhâri sifat kawara'an, jhâu dhâri sifat kangastètèyan tor samacemma. Ka'dinto bhâkal kèngèng kabhendhuwân dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kèngèng, mon polana kèngèng menampilkan diri sebagai penampilannya orang soleh, kèngèng, sakèng Jangan sampai mengesampingkan niat utama. Abâ' ka'dinto berpenampilan sebagai orang soleh, jangan hanya dijadikan sebagai tameng, jangan hanya jhâ' pèra' èpadhâddhi sebagai dhâng-ngèddhâng kaangghuy sopajâ orèng laèn nganggep abâ' sebagai orèng sè soleh. Tapè, kadhi ponapa abâ' ka'dinto nalèkana berpenampilan bagus sebagaimana orèng sè bagus? Tojjhuwânna sobung laèn, tafa'ulan, sopajâ abâ' ka'dinto mèlo barokana sè saèngghâna pas dhâddhi orèng sè soleh ongghu. Abâ' kèngèng, bahkan disunnatkan. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto disunnatkan menggunakan pakaian-pakaian yang baik, pakaian-pakaian yang rapi. Sakèng jangan sampai pakaiannya bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ khairan min amalihi, lebih bagus dari amalla. Dhâddhi kadhi ka'dinto dhâbuna Rasulullah. Ka'dinto sampè' ècontoaghi jhughân sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ayyakuna thiyabuhu thiyabal anbiya." È antarana ka'dinto contoaghi sè termasuk orèng sè èkabhândhuwi mon Allah, è antarana orèng sè pakaiannya nèndhâ pakaiannya para nabi. Kadhi ponapa rasoghânna para nabi? Èngghi tantona ampon sami-sami bânnya' ngaonèngè kacarètana. Kadhi ponapa para nabi berpakaian, kadhi ponapa para nabi è dhâlem menggunakan pakaian sehari-harinya. Pakaian jhâ' sakèng aka'dinto merupakan lambang kesolehannya. Tapè, pas amalla ka'dinto, wa amaluhu amalal jabbarin. Tapè amalla, tapè lalakonna, tapè tèngka ghulina amalal jabbarin, padâ bân lalakonna orèng-orèng sè jabbarin, orèng-orèng sè sombong, orèng-orèng sè pèra' lebur ngala' nyamanna dhibi', pèra' lebur ngala' bhendherra dhibi'. Padahal sakodhuna kita ketika merasa benar, tantona kodhu lerres-lerres introspeksi, kodhu lerres-lerres muhasabah. Ponapa sè èangghep bhendher mon abâ' ka'dinto jhughân bhendher sesuai syariah è dhâlem aghâma? Ponapa sè èpèkkèr abâ' ka'dinto sebagai pèkkèran sè bhendher? Ponapa pas ka'dinto sesuai kalabân sè èbhendherraghi sareng aghâma? Ka'dinto sadhâjâna tantona memerlukan muhasabah. Tong-parètong, tong-marètong. Salaènna abâ' tong-marètong dhusana abâ', ka'dinto jhughân tong-parètong. Ponapa sè sakèrana ghulina abâ', cacana abâ', pèkkèranna abâ' sè pas ta' sesuai kalabân syariat Islam, sè ta' sesuai kalabân bimbingan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tantona kadhi ponapa sè kèra'a bisa disesuaikan. Karna ponapa? Karna ampon sami-sami èkaghâli, golonganna orèng sè èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè la jhughunna poko' orèng Islam, bhunten, tapè ahlu sunnati wa jama'ati, èngghi ka'dinto sè Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, èngghi jhâ' laju nè'è man-manyaman, "Oh, engko' rèya Ahlus Sunnah wal Jamaah, laju pastè maso' sowarghâ." Sobung, sobung saka'dinto. Sobung jhâng pastèyan. Karna ponapa? Dhâng-sakadhâng bânnya'na amal ibadah sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Amal ibadah sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bisa-bisa coma dhâng-sakadhâng merupakan hiasan sè dihiaskan sareng sètan. Sètan ka'dinto jhughân pènter è dhâlem abeddhâ'i, è dhâlem adhândhâni ibadana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Ibadah èdhândhâni sètan, ibadah èpèlaghi sètan, ibadah èdukung sareng sètan. Karna sètan kadhi ka'dinto, bilâ ampon ta' mampu kaangghuy aghudhâ abâ' sopajâ ngalakonè ma'siyat, sopajâ durhaka, sopajâ ingkar dâ' ka ajunanna Allah, sètan ka'dinto pas sajân adukung, sajân mendorong dâ' ka orèng-orèng kaangghuy aibadah. Bahkan sahabat sè asmana Abu Sufyan, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè anyama Abu Sufyan ka'dinto, rutin sabbhân malem èjâgâi mon sètan, èjâgâi mon iblis. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy asholat tahajjud, kaangghuy qiyamul lail. Sètan sè ajâgâi. Aponapa ma' saka'dinto? Èngghi karna ponapa? Bilâ ampon pas ngalakonè sholat tahajjud, qiyamul lail èpalastarè sadhâjâ, tahajjud ngala' saponapa raka'at, sholat hajat ngala' pan-saponapan raka'at, sholat tasbih tor samacemma. Saèngghâna pas bilâ ampon nasa ka'dinto pas èpatimbul è dhâlem atèna, "Dhu, ma' sakampong dinna' rèya pèra' sèngko' sè ahli ibadah. Ghâ' tatangghâ dâ' emma, roma bârâ', roma tèmor, roma dâjâ, roma lao' ma' tadâ' aibâdâ sakalè. Iyâ, mon cara rèya, sowarghâ rèya pèra' èkaandi' sèngko' kadhibi' paghi'. Kampong dinna' rèya tadâ' sè mèlowa sakalè." Dhâddhi pas saka'dinto. Dan kaulâ mungkin ponapa pernah acarèta ponapa bhunten tentang bâdâna sala sèttong sahabat sè ampon seppo. Manabi ta' kalèrowa asmana Abdullah bin Ummi Maktum. Sahabat ka'dinto ampon seppo, pernah mangkadhâ ka masjid kaangghuy ngalaksana'aghi sholat sobbhu, pas labu. Bilâ labu, èngghi palèman ghâllu, jhâ' sakènga'a. Mungkin asalènan atabâna jhâ' èbâccuwè, jhâ' kadhi ponapa, èngghi pas mangkat polè. Bilâ ampon mangkadhâ polè terros, kalagghuwânna, kadhulagghuwânna, samènggu, sabulân, pan-saponapan taon berikutnya. Ka'dinto, sahabat ka'dinto bilâ ka masjiddhâ, èdâtengngè na'-kana' ngodâ, dât-ngodâdhân, dâteng dâ' ka sahabat ka'dinto. "Torè, Kè," jhâ' seppo ampon, engko' jhâ' kaè. "Torè, Kè, empèyan mon ka masjiddhâ ètontona mon kaulâ, ma' ollè ta' labu polè. Bâ'âri' kan empèyan labu, torè ètontona mon kaulâ samangkèn." "Oh iyâ, Cong. Alhamdulillah, kalangkong." Ètonton terros ka masjid. Kalagghuwânna bâdâ polè sè na'-kana' ngodâ panèka, sè dât-ngodâdhân panèka. Ètonton, ètonton sampè' bulânan, bahkan mungkin taonan. Saèngghâna pas Abdullah bin Ummi Maktum ka'dinto marèksanè, "Bâ'na rèya sapa, Cong? Ma' pèlak ongghu ka sèngko'. Jhâ' na'-ana' bhâi rèya engko' ta' laju ghâmpang sè ngaterra sèngko' ka masjid. Ma' pas bâ'na rèya bân arè pèlak sè nonton sèngko' ka masjid, saèngghâna sèngko' pas ta' labu polè. Sapa bâ'na, Cong?" "Tinggal pona, Kè, jhâ' nya'-tanya'an. Poko'na torè empèyan èyaterra sabbhân ka masjiddhâ, èyaterra tako' labu polè." Terros, terros, terros sakadhi ka'dinto. Pas terros atanya polè, "Bâ'na rèya sapa ongghuna, Cong? Ma' pèlak ongghu ka sèngko'." Terros ta' abâlâ, terros ta' abâlâ. Bilâ ampon pan-saponapan taon, akhèrra ètanya malolo, akhèrra sè dât-ngodâdhân ka'dinto abâlâ. "Èngghi empèyan mon terro onènga ongghu pasèra kaulâ, kaulâ panèka Iblis." Astaghfirullahaladzim. Iblis. Iblis kan biyasana ngalangè ka ibâdâ, Cong. Ma' pas bâ'na rèya sajân adhukung ka ibâdâna sèngko'. Èngghi cara panèka, Kè. Ampèyan enga' sabbhânna sè mangkadhâ ka masjid sè labu? Oh, iyâ, iyâ, enga'. Ghâruwa ampèyan bâkto sè labu sè mangkadhâ ka masjid, dusana ampèyan ghânèka saparo èsapora mon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ca'na sè Iblis panèka. Dhâddhi, ampèyan kan ètonton mon kaulâ sè ka masjid, tako' labu polè. Mon pas ampèyan labu sakalèyan aghi', kan pas ta' andi' dusa ampèyan èsapora. Dhâddhi panèka ampon, cè' sakèng èlmo politikka Iblis kadhi ka'dinto. Ètonton-tonton, èpaman-nyaman ka masjid lancar ajhâlân, tako' labu polana. Dusana saparo sè langsung èsapora mon ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto karna labu ongghu, dhâggi' pas bâdâ entara ka masjid pas bhumma labu terros èsapora. Dhâddhi, bhunten bânnè sapanèka. Napa bhâi, pas mon pèra' ghun parlo bhumma labu, ta' laju alonca' sakalè bâdâ ghâlâdhâk. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, labuna èngghi labu ongghu. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Wa amaluhu amalal jabbarin, bân lalakonna orèng-orèng ka'dinto, dhika-dhiyâ lalakonna orèng sè lebur ngala' nyamanna dhibi', lebur ngala' sennengnga dhibi'. Bilâ ampon ngala' nyamanna dhibi', ta' èparètong jhâ' orèng laèn sossa ponapa rèkong attas ghulina. Ta' èparètong jhâ' orèng laèn ka'dinto sakè' atè ponapa jhâ' dâ' remma parasaanna attas tèngkana ka'dinto. Ta' ètong-parètong polè, sè pentèng abâ' dhibi' nyaman, sè pentèng abâ' dhibi' lancar, iku apasana. Dhâddhi, kadhi ka'dinto sè kabulâ sè palèng èkabâji'i sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto bâdâ neng è kètab Mukhtarul Ahadits, halaman 9. Saterrossèpon, bâdâ hadis jhughân èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu man yadkhulul jannata min ibadillahi subhanahu wa ta'ala, Orèng partama sè èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto al-fuqara, èngghi panèka orèng-orèng fakir. Orèng-orèng fakir, orèng-orèng mèskèn. Mèskèn ka'dinto cara parètongan bhâsana mon samangkèn ampon sobung. Sobung mon nyarè orèng mèskèn samangkèn sobung. Sè koca' orèng mèskèn ka'dinto èngghi samangkèn sè èdhâ'ârâ bâdâ, tapè lagghuna sè èdhâ'ârâ sobung. Panèka sè koca' mèskèn. Sè koca' fakir, sè èdhâ'ârâ samangkèn bâlâkka' sobung. Artèna ampon ta' andi' usaha ongghu, cè' laèbbhâ ongghu. Cè' sakèngaè koca' istilana èsebbhut kar-kar colpè'. Sè èkakana samangkèn nyarè samangkèn, sè èkakana lagghuna èngghi nyarè lagghuna. Panèka sè koca' fakir. Mon samangkèn, sobung mon orèng ghân kosè fakir, ghân mèskèn bhâi orèng sobung. Manabi cara parètongan mèskènna èparètong secara aghâma. Sadi' ta' andi'na orèng mon samangkèn, rassana persediaanna cokop, mon ghuna samènggu cokop, sabulân cokop, sataon bahkan cokop ka'dinto. Èngghi. Ta' aropa obâng, èngghi aropa bhârâng. Ta' aropa bhârâng, èngghi aropa simpenan, tor samacemma. Dhâddhi, sobung mon nyarè orèng mèskèn samangkèn. Sè bânnya', orèng sè korang. Mon orèng korang, èngghi bânnya'. Korangnga malolo. Bilâ pas èparèngè andi' panèka, korang. Èparèngè bhâjjhrâ tanèna ollè 2 kintal. Korang, dhu, jhâ' sènga' ollè 3 kintal bâlâkka' kan pendhânan nèka. Bilâ èparèngè bhâjjhrâ polè ollè 3 kintal, dhu, jhâ' sènga' 4 kintal, ya. Terros kadhi ka'dinto. Mon sè èkoca' orèng korang. Karna ponapa? Karna ka'dinto ta' qona'ah, ta' menanamkan sifat qona'ah è dâlem atèna. Qona'ah ka'dinto narèma pan-ponapan sè ètakdirraghi, sè ponapa nyamana, sè dibagikan sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ'na ka'dinto bisa narèma. Èbâghi'i, ètanèng saka'dinto sareng ajunanna Allah taon mangkèn, èngghi narèma. Ètanèng sapanèka, èngghi pagghun narèma. Sakèng tettep kodhu payakin, cangkolang-cangkolangnga, sakonè'-sakonè'na tanènganna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah, ka'dinto cara parètonganna jhughân lebbi dâri cokop. Sakèng mon ghi' arassa korang, èngghi sakèng ta' andi' sifat qona'ah. Orèng-orèng fakir, orèng-orèng mèskèn. Tapè bânnè laju orèng fakir malolo, ghi' bâdâ terrosanna ka'dinto. Orèng fakir sè kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto orèng-orèng fakir sè alladzina idza umiru atha'u. Èngghi ka'dinto orèng-orèng fakir sè bilâ èpakon ajhâlânnaghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, atha'u, èlaksana'aghi kalabân to'at. Èpakon asholat, èngghi èlakonè. Èpakon apowasa, èlakonè. Èpakon ngalakonè amal sholeh, èngghi èlakonè. Èngghi ta' kèra èpakon azakat bân hajji, karna lakar orèng fakir. Wa idza nuhu intahau. Bân mon pas ècegghâ kaangghuy ngalakonè parkara, pas intahau, èngghi ambu ongghu ta' ngalakonè. Ta' èparèngaghi mènom-mènoman kerras, ta' èparèngaghi ajudi, èngghi ta' ngalakonè, dâ' ka ka'dinto. Ta' èparèngaghi azina, èngghi ta' ngalakonè. Dhâddhi, orèng fakir sè kadhi ka'dinto. Wa in kanatid dunya tut'ibu ajsadahum. Sanajjân kabâdâ'ânna odi'na neng è dhunnya ka'dinto tut'ibu ajsadahum, sampè' malesso dâ' ka abâ'na dhibi'. Pagghun ajhâlânnaghi kato'adhân dâ' ka ajunanna Allah, tor jhughân ajhâuwi larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqulubuhum amiratun bil iman. Tapè atèna orèng-orèng sè kasebbhut tettep arassa makmur, tettep arassa tennang, jembhâr bil iman, kalabân naghennè kaimanan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân abâ'na malarat, tapè atèna ka'dinto koko è dâlem neggu' kaimananna dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ka'dinto atèna èparassa makmur, èparassa tennang, èparassa jembhâr, èparassa ghumbhira. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kabhunga'an ka'dinto bânnè pèra' ka orèng soghi malolo. Orèng mèskèn, orèng laèp ka'dinto jhughân èparèngè kasempadhân kaangghuy bhunga. Buktèna, èngghi bânnya' jhughân sè ghi' pagghun cangkolang-cangkolang along-polong sakaluwarga ghi' alè' ghellâ' rè-saarèna. Ghu-lagghu alè' ghellâ'. Èngghi alè' ghellâ' karna senneng apolong bân na' poto bân sakaluwargana. Sanajjhân abâ'na pangrasa, jhâ' lakar mon è dâlem urusan dhunnya, lakar ta' andi'. Sakèng kabhunga'an ka'dinto ta' nampè kodhu bânnya' dhunnya. Èngghi karèkongan, èngghi ta' lajuna èburu ka orèng ta' andi' malolo. Malah dhâng-sakadhâng orèng ampona sajân soghi secara harta kadhunnya'an, sajân bânnya' kasoghiyanna, sajân bânnya' jhughân karèkonganna. Bânnya' sè kadhi ka'dinto. Faqulubuhum amiratun bil iman. Maka samponna ka'dinto, fayaqulullahu lahum, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka orèng-orèng sè kasebbhut, dâ' ka orèng-orèng fakir sè to'at, tor ajhâuwi laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa dhâbuna Allah? "Udkhulul jannata," maso' abâ'na kabbhi dâ' ka sowarghâ, "qablal aghniya'i," sabellunna orèng-orèng sè soghi, "bi khamsi mi'ati amin," saabiddhâ 500 taon. Dhâddhi, jara'na orèng fakir sè sukses ibadana, ghâllu cara parètonganna, bân orèng soghi sè sukses jhughân ibadana, ka'dinto jara'na kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâ, jara'na 500 taon. 500 taon. Dhâddhi, abit jara'na ka'dinto. Ka'dinto è dâlem ghi' sami-sami orèng sè maso'a ka sowarghâ. Èngghi mon orèng sè pas ta' ètakdirraghi maso' dâ' ka sowarghâ, èngghi na'udzubillah. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana salamet sadhâjâ dâri takdir-takdir sè ta' saè. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Abâ'na arassa jembhâr, abâ'na arassa narèma, sanajjhân ètakdir dhâddhi orèng ta' andi' cara urusan kadhunnya'an, abâ'na ka'dinto narèma. Tettep kagumbira'an sè bâdâ ka'dinto pagghun èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna orèng malarat ta' sossa malolo, orèng ghâmpang èngghi ta' senneng malolo, kadhi ka'dinto. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Saterrossèpon è dâlem kètab Nashaihul Ibad, sabâgiyân ulama ahli hikmah ka'dinto adhâbuwâghi, "In dha'ufta an thalathin fa 'alaika bi thalathin." Lamon bâ'na rèya ta' mampu otabâna lemma kaangghuy ngalakonè tello' parkara, fa 'alaika bi thalathin, maka sakodhuna bâ'na ngalakonè tello' parkara sè laèn. Ponapa sè partama? "In dha'ufta 'anil khairi fa amsik 'anis syarri." Lamon bâ'na ta' bisa ngalakonè kabhâghusân, ta' bisa aberri' kabhâghusân dâ' ka orèng laèn, fa amsik 'anis syarri. Ya, tagennè' abâ'na, jhâ' sampè' mabudhuwân dâ' ka orèng laèn, jhâ' sampè' aberri' kajhubâ'ân dâ' ka orèng laèn. Ta' bisa aparèng kabhâghusân, cangkolang-cangkolang ngasèla abâ'na ta' mampu kaangghuy asodako dâ' ka orèng laèn, èngghi minimal jhâ' ghi' ngala' andi'na orèng laèn. Jhâ' sakènga akadhi ka'dinto. "Wa in kunta la tastati'u an tanfa'an nasa, fa amsik anhum durraka." Mon bâ'na ta' mampu aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn, kamanfaadhân ponapa'a bisaos, andi' èlmo, biyasana èlmona èmanfaaddhâghi, andi' harta, hartana èmanfaaddhâghi dâ' ka orèng laèn. Tapè ka'dinto pas ta' andi' pan-ponapan sè bisa dhâddhi manfaaddhâ dâ' ka orèng laèn, èngghi minimal fa amsik anhum durraka, minimal orèng laèn jhâ' paberrâ' kalabân kamalaradhânna bâ'na. Sè la ta' bisa abhânto, ghi' maberrâ'â dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, ka'dinto sè ta' kèngèng. Sè kapèng tello'na, "Wa in kunta la tastati'u an tasuma, fala ta'kul luhuman nas." Lamon bâ'na ta' mampu, ka'dinto jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa, anu, bahasa paribahasa ka'dinto, parèbhâsan. Mon cara artèna, mon bâ'na ta' mampu apowasa, ya jhâ' ngakan bhâlâkka', jhâ' ngakan andi'na orèng. Tapè ka'dinto sè maksod, "Wa in kunta la tastati'u an tasuma," mon bâ'na ta' bisa membela orang lain, "fala ta'kul luhuman nas," maka jhâ' sampè' ngakan dhâghingnga tarètanna. Sè maksod ngakan dhâghingnga tarètanna ka'dinto, èngghi ngalakonè ghaibah, fitnah, namimah, tor samacemma. Ka'dinto digolongkan sebagai ngakan dâ' ka dhâghingnga tarètanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, è dhâlem surat Al-Hujurat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu." Bhândhinganna orèng-orèng sè lebur aghâibâ, lebur ngacaca jhubâ'na orèng, lebur afitna'an ka'dinto, èbhândhingngaghi dhi-kadhiyâ, ay ya'kula lahma akhihi, èbhândhingngaghi dhi-kadhiyâ ngakan dâ' ka dhâghingnga tarètanna. Fakarihtumuhu, tantona bâ'na rè kabbhi ta' kèra endâ'. Ta' kèra endâ' cara parètonganna, ngakan dhâghingnga tarètanna, ngakan dhâghingnga orèng. Èngghi ta' endâ' karna lakar haram. Èngghi bâdâ sabâgiyân orèng-orèng sè ngakan dhâghingnga manossa bâdâ. Orèng-orèng sè èsebbhut sebagai kanibal. Tapè ampon bânnya' sè diberantas. Ampon bânnya' sè diberantas. Neng è Jhâbâ Tengnga manabi ta' kalèro abâk buruwân ka'dinto antara sekitar 10 otabâna 15 taon sè tapongkor, bâdâ orèng pemakan daging manusia sè anyama Sumanto. Èngghi, alhamdulillah, akhirnya èngghi diamankan. Tapè, sa'at mangkèn ka'dinto, bâdâ sèttong kennengngan, bâdâ sèttong pulau sè di wilayah Kepulauan Nicobar, Kepulauan Andaman. Ka'dinto bâdâ sèttong pulau anyama Pulau Sentinel. Penghuni pulau ka'dinto, adu ampon, sampè' samangkèn menjadi pemakan daging manusia. Terutama mon pas bâdâ orèng-orèng laèn dâri pulau ka'dinto. Ka'dinto maso' wilayah India, sakèng semma' ka Indonesia. Ghun neng è bârâ' dâjâna Aceh sakonè' ka'dinto. Tapè, wilayana maso' naghârâ India. Orèng ka'dinto, èngghi bânnya' sè ghi' kanibal. Ta' bisa èpaso'è pan-ponapan, ta' bisa èpaso'è kemajuan. Saèngghâna masarakatta pagghun masarakat yang primitif, masarakat sè jhâ' sakènga'a ta' andi' tategghudan secara masalah keimanan, ta' andi' tategghudan kaangghuy secara aturan hidup sobung. Karena ponapa? Karena setiap akan ada peradaban untuk masuk ke pulau ka'dinto, orèngnga pas èkakan kaadâ'. Dhâddhi ta' bisa menyebarkan panèka, panèka, panèka. Sobung ta' bisa. Sanajjhân neng è India dhibi' ka'dinto memang mayoritas merupakan penganut agama Hindu, agama Hindu dhibi' ka'dinto tidak bisa masuk dâ' ka Pulau Sentinel ka'dinto. Ngajhâghâ orèng-orèng kaangghuy noro' dâ' ka agamana, èkakan kaadâ'. Dhâddhi, sampè' samangkèn ka'dinto merupakan pulau terlarang untuk dikunjungi. Èngghi kaangghuy ajâgâ kasalameddhânna orèng-orèng sè entar. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Semma' ka'dinto ka Aceh, è olowanna Aceh. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Mon ta' bisa membela kehormatan orang lain, minimal bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ jhâ' sampè' menghilangkan terhadap kehormatan orang lain. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Aponapa ma' sakodhuna kadhi ka'dinto? Karna ponapa? Karna pan-ponapan sè èlakonè abâ' dâ' ka orèng laèn, baik lalakon bhâghus atabâna lalakon jhubâ', ka'dinto akibatnya akan timbul, akan tiba dâ' ka abâ' dhibi'. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ abhânto dâ' ka orèng laèn. Èngghi, pada akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân bhâkal aparèng bhântowan dâ' ka abâ', jhughân bisa-bisa melalui tangan orang lain. Abâ' ka'dinto abhânto kamanfaatan dâ' ka orèng laèn, misalnya abhânto kaangghuy morok, abhânto kaangghuy ponapa pertanian misalnya. Pada akhirnya, ka'dinto jhughân kebaikan tersebut akan kembali kepada diri kita masing-masing. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, tantona di dalam kehidupan sehari-hari, ponapa'a bhâi sè dhâddhi cagherrânna, yang penting bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep makaadâ' du'a tor jhughân usaha. Usaha dan doa ka'dinto merupakan sesuatu yang harus selalu seiring sejalan. Mon pèra' usaha malolo, ta' saè. Mon pèra' laju du'a malolo, ta' hasèl, jhâ' sakènga apana cara parètonganna. Karna ponapa? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem aparèng rezeki, è dhâlem aparèng usaha, ka'dinto ta' laju nè'è èpajeddhul èpaghâgghâr è adâ'ân, "Ya Allah, abdhina parèngè rezeki sè samporna. Rezeki sè bânnya' sè penuh barokah, pas neng-enneng temmo judulana è adâ'ân. Bhunten ta' saka'dinto. Kadhi ponapa carana? Kalabân cara usaha. Atanè, sè biyasana atanèna ollèna sakonè', kalabân disertai kalabân du'a, bisa-bisa atamba bânnya'. Sanajjân ta' tamba bânnya', èngghi atamba barokana. Bilâ tamba barokana, èngghi pagghun èkarassa nyaman. Tekka ollèna sakonè', kanyamananna ka'dinto bisa-bisa lebbi bânnya' ètèmbhâng rezeki sè bânnya'. Karna ponapa? Karna abâli ka masalah kajembhârânna abâ' nalèkana narèma, nalèkana qana'ah atas pan-ponapan sè èdu'ummaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka abâ'. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa lebih berhati-hati di dalam menghadapi hidup dan kehidupan ka'dinto sè sakodhuna lerres-lerres disesuaikan kalabân syariatèpon aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto aghâma Islam. Sadhâjâ sè lerres ka'dinto murni dâri ajunanna Allah, tor sadhâjâ sè kalèro ka'dinto murni dâri kabudhuwânna bhâdhân kaulâ dhibi'. Moghâ-moghâ sadhâjâna èsapora sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu